Yeah, so teker me kuma mametie neno wa iwiya mere mano bedo Moses Chano Punya mano me kuma mgalari. So tietin kede wele ame itienu neno no inyima kane amane jaka itametie ingetani mano bedo Walter Emeru Emergency ko bedo tie kede mano Honorable Blue Wine. So giapire tek me okelo watin kane obedo mano kop jaka itwa me underi ng'eu be orwenyo amosorwenyo kuomere mano Big Joe me underi ng'eu ni dilubere kede mano updates me oudo nyoro oudo be Big Joe kitame enudo nyinge obedo kede mano Eliano Joel dia yai yadul hatiti dia molongo be Odubai Kanyalam dia yai mano iparish ame olongo be Anyalam mano isub county me Ochero i county da me Ochero i district wa me Kaberamaido. So tinini atiekede jo inyima kane ame oyaro minowa update sachie kitame ejaka no omaro bedo dongo kede kitame eko bedo tie kede apaka na chamogo kitanan eko tuno ruenyo kede kuomere. So agami itek adikini shell ngaduong berkong yamnewa giame itie kede kano ame mako Big Joe mano ngato opoyo itek adikini shell. Ametuponi atwatwal Chano Punya riemo keditin atie gimora piretek kateto kamati adiotie karachel kedi media kane abalo kiti yamone kede ajo amitie winyowa ango nyinga ene wacho oluonga be Emergency Walters mago nyinga matio kede media do ipacho kucha rwero luonga be Emeru Walter. So giomio watie kan pikom ominwa ame kuomere obedo kede kare meyai ame ini bedo kede kare meyamo nyinge kan mano Eliano Joel aka Big Joe ame jodidede ng'eyo bedo atin amo bedo awer ame wero akede lepacho amano apicho Kaberemaido amo siku kare achiel kede kuma aloto atina moluongo be Big Joe obedo aluonge bomina pitoto mere akarachiel kede papa nango awudo bala be jogo obedo idwe me pacho achiel aso Big Joe atoto mere bin onyomere kede ejaka itamo luongo be Onyang Charles Omwan mano yo Ochero sub county Kanyalam kuno. So Big Joe atoto mere oluongo be Agingo Christine papa mere nyingi na yemo ni boluongo be Onyang Charles Omwan aino wudo bala be Big Joe obedo kede kare menywalo mwaka me tutumia achiel itol kanyangon yot kanyangon wigi kany amano ibutudwe kany medwe me Kanyauni ka yoto gono imar mere chura aino wudo bala be Big Joe chiekide mwaki na medo romo tadek honorable Big Joe to bedo tiedo kide mwaki ni romo tadek kuwa Big Joe ikarame abin dia dongo kida donga bedo atino oti sukulu kame oto kedi sukulu Big Joe osomo isoma mere mana me jodide luongo be primary level esomo isukulu me Kanyalam Primary School kaka me esomo akede P1 apaka na mano P6 kameli ekot wero sitting kede mano P7 merele ekot wero sitting mano Kanyalam Primary School eko sitting mano P7 mere mano isukula achiel Dabobon iyo nga yaduong Mochero no asukula achiel amo luongo be Akatinge Primary School mwakini godonan aliat wero yutuno mwakini ame egeo kede sukulugo yepuna chal bala mano kame sitting kede P7 Big Joe ametin kuomere yaini oko otsomo secondary school mere St. Paul senior secondary school ame udere Ochero akame somo amano edonyo klasi me senior achiel ekot paka na amano senior ng'won akakame yai kede senior ng'won ayudo bala be Big Joe okochako atimo atiche mogo ame miyo kuomere bedo ditie yepono pore
So Big Joe kogeno hustling. Big Joe okogeno tich mobile money. Mano imwaka medo liatwero yutuno. Big Joe tiyo mobile money mano kama luongo Bamuria. Beside Mesoroti tucha. Kame Big Joe tiyo kede kuna ude operating mano mobile money ude tiyo mobile money agent. Yepuna mechal bala mano. So yeko tich kuno apikare moro. Kame tiyo kede kuna pikare moro. Ayude bala be atini liyo kodong yo ude tiyo nino. Big Joe okobedo kede kare me kwanyo step menyo. Kame Big Joe kokelo kede dako. Big Joe okobedo kede dako mere. Ame nyingelia atwero yutune sani. So yeko nyuala kede dako no atina achiel. Dako no tie. Then dido mago da tie. Big Joe ikare no. Okogeno kop mere me music. Eko chako music mere ilubere kede research kede kitama winyo kede. Big Joe ko chako music mano way back 2014 2015. So Big Joe okobedo kede kare medonyo music industry mano way back in 2014 2015. 2014 2015 Big Joe then okobedo kede kare me woto were mege mogo kano tie were amene chako kede achaka dio podi ude tiyo Amuria ude tie kede were mogo ame woto were me adum mogo anga yutuno ude tie were mogo re me adum ude tie amene ge woto then yonge kopoto akarachiel kede mano were me kumam were me pacho yepuna chal bala mano. So Big Joe akamedo nyo kede music industry. Big Joe kobedo kede kare ame woto were nina yamonigo liado kamto badok chen. So Big Joe akuo mere amano 2023 Big Joe kome okogeno lole yepone moro. Kakome lole kede yepone moro yudo bala be Big Joe okobedo kede kare mete ridwaliro. Kamo tere kede dwaliro ramo mora te kamo uda makere kede atina wubini liya metie. So do wode won koka barawich akarachiel kede ilubere kede results ame doctor soko duoko ikome. Oda wacho bala be Big Joe udo tie kede ulcers ame jo direde ngiyoni. So ulcers no kobedo lole samoro kete piny samoro yai malo samoro kete piny hamana mano. So kame Big Joe gini dido kogeno buono kede iber kobedo mano 2020 that was 2023 to 2024 didi donyi iye kuno. So now kutuno di 2025 gini yokomede buono Big Joe amano samoro une kete piny nando okokelo to mere ni Big Joe ametino weko wani kobedo kede kare me ot show achiel ame udo tie Murem mano iokile sub county kame oto kede show report wacho bala be die show kuno eti performance mege ekobedo kede kare me collapsing kame collapsing then dio kokwanyeka no then dio kotere dwaliro kame ko udo kede amuket moro then ekotie ko like chingera re ade kamano. Big Joe yotiena achiel adido eti pacho kome mora udo tera medal yetie yayo te chuchungo bala kitame iponga ichuchungo kede kade duogo kede pacho en oudo ota ene buto ye sa gitiko kede cham adido joko donyo ot buto oto buto adido atina woba chiel aude ne buto kede yot kuno mano do iwor around sawa kanyare okoneno aliama ude tie iber ege alok lokun de sawa de ude tituno sawa kanyawuni tedonyo do kanyawuni amano. So ejaka ini ediko ya ediko luongo mano atotome Big Joe amobedo agingo Christine kame luongo kire totome Big Joe diko bino diko checking atin kame checking kide Big Joe ewudo bala be Big Joe ateko tiyo ditetie kikome. So eko yae eko tatwa LC1 amano me adula me gina itie yakuno
kame to kede but elo siwani pien ne bedo dano mora me ng'eyo ruoth. Dano mora me konyo jo kede komi lega yepona chalo mano. Kame kot kede twe jaka itni, ko twe jaka itni piluonge jaka itni bino konye kede lega ikom Big Joe. Kado gi yai kede kuno ame bino duogo aneno kita me kom Big Joe tie kede me wek do konye kede lega moro. E wudo balabe a Big Joe kodo wude dido e poto dado pinyi itanda. E wudo balabe laare dado ikome. E piele ikome. So ikanodo kotambala kono luoke mamaro kede kono epone medwaliro ye epona chalo mano. Ador wolo banga aliyo ko bedo kede kare me yei anedo steps go otinyime. So Big Joe adido kuomere ko ya amano ibutudwe otarewi ong'won. Adido atoto mere cha aduogo karachiel kede alego ama wudo luongo apibino konye kede lega. Adido gi kotuno iko wudo balabe Big Joe ya teteni gichado wudo die e poto pinyi itanda e laare ikome wudo balabe e piele ikome kago dado style mora mano. Then dido koting'e adido koluoke dio koyike de sawano do owudo do etiedo liame condition mera wudo tie yepono pore. So i process no kara dido ominwa Big Joe ametino yaini komoko toda yepona mechala mano iwor me chenkiko e sawa kanyauni otie sawa kanyang'on mo baido mano do modiko kitame akwo a Big Joe adio ko bedo kede enino. So kaka medido atina woba chiel amo luongo bo bama ude ne tie buto kede yot kuno. Atina wobino dido ko geno goni simu e simu nango go ude simu na udo lia tuolo ako gone simu mo mi mere tia lira mana mo luongo be Rego Daniel ajotot nge karachiel kede do meja patapat. So yudo balabe en kita kom Big Joe iko weko wa kede ino